Pesalome ya 138. Go lebogela kgololo. Pesalome ya ga Dafita. Ke tla go galaletsa ka pelo yotlhe, ke go opelela pako fa pele ga medimo. Ke tla obamela ke lebile tempele e boitshepo ya gago. Ke galaletsa leina la gago ka ntlha ya bopelontle jwa gago le boikanyego jwa gago. Gonne o godisitse leina la gago bogolo go tsotlhe. O nkutlwile mo letsatsing le ke go biditseng ka lone, wa nnaya bopelokgale le thata mo moweng. Morena, dikgosi tsotlhe tsa lefatshe di tla go galaletsa fa di utlwile mafoko a molomo wa gago. Di tla opela ka ga ditsela tsa morena, ka kgalalelo ya morena e le kgolo. Gonne morena o godimo, mme o leba yo boikokobetso, mme yo o ikgodisang ena, o mo itse ya sale kgakala. Fa ke tsamaya ke le mo pitlaganong, ke wena yo mphidisang. Kgakalo ya baba ba me o e ntshetsa seatla, mme letsogo le le jang la gago le a nthusa. Morena o tla di nkgonela. Bopelontle jwa gago morena ga bona bokhutlo. Se tlogele ditiro tsa diatla tsa gago.